Chabwino takumana futi pa day yachiwiri monga lero. Ndipo siku la lero ndi chisano. Pamene ili chisano pa chizungu timati Friday. So tione tizakambisana pa nthano zathu za mchinyanja. Ndipo nina nthano ina yomwe ndifuna kuti tilankhuzane pa nthano iyi. Iyi nthano ndiya mbuzi zazimuna zitatu zaukali. Sono tione zomwe zili mu nthano imeneyi. Chabwino, monga momwe nakamba kale kuti lero tizakambisana pa mbuzi zazimuna zitatu zaukali. Ndiye nthano yathu ya lero. Koma nizafotokoza mu chinyanja cha Lusaka kuti munthu aliyense wamene azankhala akumvera nthano imeneyi ankhale okhulupirira nayo ndiponso okondwera nayo. Zikomo kwambiri. Tiye timve nthano imeneyi. Mbuzi yayimuna yoyamba yaukali inali ndi mbuzi zina ziwiri zazikali zazimuna. Ndiye tiye tione. Iyi ndi mbuzi yoyamba yaukali. Iyi ndi mbuzi yachiwiri yayimuna yaukali. Iyi ndi mbuzi yayimuna yaukali yachitatu. Ndiponso mukati mwa nkhani umeneyo munalinso iyi ulalo kapena kuti bridge. Pambuyo pongala ulalo mukati mwa nthano yathu kunali ndondocha. Ndondocha pa chizungu amati beast. Ndondocha pa chizungu ni beast. Koma pa chinyanja tikuti ndondocha. So ngati iwe ndiwe beast ndiwe ndondocha. So tiye tione nkhani zili mukati. Ndili ndi njala inatelo mbuzi yayimuna yoyamba yaukali. Ndipita kupyola ulalo kukadya udzu. Iyi ndi mbuzi yoyamba inamva njala ndiponso inali ufuna kupita kumalo ena kuti ikachite bwanji ikadye zakudya kapena kuti udzu. So inalankhula kuti ndizapita pa ulalo kapena nizapita pa bridge niende kumbali inango kuti nikadye zakudya. Pata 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 pata. Apa ili kupita mbuzi yoyamba pa ulalo kapena kuti pa bridge. Pata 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 inapita pa ulalo. Ndondocha inalumpha ndikuzadya iwe. Anatelo ndondocha. So uyu beast anauza mbuzi iyi. Anajumpa kuchokera munyansi muja kujumpira pa bridge. After jumpira pa bridge anauza mbuzi kuti nizakudya iwe. Ai inatelo mbuzi yayimuna yoyamba yaukali. Musandidye ine, mudye mbuzi yayimuna yachiwiri yaikali. Iyo ndi yayikulu ndiyonenepa. So uyu mbuzi anayankha ndondocha kapena kuti beast. Aka mbuzi kanayansa linga ndondocha uyu kumuuza kuti awe ine musanidye, mudye mbuzi ya namba 2 yayimuna yaukali. Chifukwa ine ndine kang'ono ndine koyonda koma mbuzi yachiwiri yeve niyonenepa niyoyina. Ndiri ndi njala inatelo mbuzi yayimuna yachiwiri yaukali. Ndipita ndipyola ulalo kukadya udzu. Ndipo inayamba kupita pata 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 pata. Ndondocha inalumpha ndidzadya iwe. Inatelo ndondocha. So uyu beast anaenda pamwamba pa bridge kapena kuti pa ulalo kuuza mbuzi yachiwiri kuti nikudya iwe. So tiye timvere samene iyi mbuzi inamuyankha uyu ndondocha. Ai anatelo mbuzi yayimuna yachiwiri yaikali. Musandidye ine,
mudye mbuzi yaimuna yachitatu yaikali. Iyo ndiyaikulu ndiyonenepa. So iyi mbuzi inauza beast kuti imwe ya beast imwe musanidye ine, mudye mbuzi yachitatu kapena kuti ya namba 3 ya ukali chifukwa ndiyonenepa, ndiya mafuta. Mbuzi yachitatu inayamba nayenso kupita pa ulalo uja kapena kuti pa bridge. Pata ndili ndi njara. Inatelo mbuzi yaimuna yachitatu yaikali, ndipita kupyola ulalo kukadya udzu. Ndondocha analumpa mwachimozimozi kukamba kuti ndikudya iwe. Ndondocha ija inati ndikudya iwe. Sono tiye ntimve zomwe mbuzi yachitatu inachita kwa ndondocha ndi chiyani. Usandidye ine, inatelo mbuzi yaimuna yachitatu yaikali. Ine ndizakudya iwe tsopano. Ndiye ichi chibist chinakalipa, koma nayenso mbuzi ija yachitatu inakalipa kwambiri. Ndiye tiye ntione zomwe zinachitika kuti ndi chiyani. Awa ndiyo anali mapeto a ndondocha. Akuti uko ndiye kunali kusiriza kwa ndondocha chifukwa mbuzi ija yachitatu ya ukali inamenya ndondocha, ndiponso ndondocha anagwera pamanzi. Tikamuona ni uyu ndondocha agwera pamanzi kuchoka pa bridge paja kugwera mu manzi chabwa. Ndondocha ni matero yake. Ndiye nkhani yathu ya lero inali ya mbuzi zitatu. Mwakoma nonse zikomo kwambiri. Tikumanenso siku lina. Bye.